Bonsoir. Le vieux sage au visage de mage m'avait dit: prends garde au jour où le soleil sera flétri, quand les oiseaux aux oreilles de la terre chanteront de tristes requiem, quand la beauté ne sera plus qu'une image d'elle-même, quand ce qui apaise l'âme dans nos forêts ne sera qu'un mirage, quand les petites merveilles auront l'amertume de mauvais présages, alors la nature cessera de nous rendre hommage. Enfant, je courais crasseux dans les ruelles de ma Casamance, pieds nus pour saluer les fourmis. Je me réfugiais au cœur de la forêt, petit homme parmi d'immenses arbres. En écoutant le silence faire sa prêche, j'aimais cet instant où le soleil, à travers les feuillages touffus, venait me sourire. Je courais teigneux dans les sillons des rizières. Je baignais mon corps agité dans les délices du lac où les circoncis se purifiaient l'âme pour entrer à la case des hommes. Le soir, je rejoignais ma petite famille. Épuisé, on s'épousait autour des caresses d'un bol d'air. Et au rythme des crépitements du bois mort, on portait autant de rêves que ne reflétait d'étoiles le feu qui nous caressait l'âme. La lune, quand elle sortait, se trémoussait comme une perle de pluie sur mon front rêveur. Au fond, ces heures de mon enfance sont les seuls instants éternels. Elles datent de quand je pouvais me baigner dans une étendue d'eau de sel. Aujourd'hui, le lac n'est qu'une relique asséchée, une réplique du désert. Le soleil est en colère, la lune se cache pour pleurer et la forêt se rétracte. Il ne pleut plus chez moi, il pleure. Les hommes sont de tristes argiles imperméables au bonheur. Les terres ont soif, les greniers sont de maigres vaches et le bétail est une mauvaise récolte. La terre pleure pour que le ciel essuie ses larmes. Dans les nids, les chants se taisent. On est puni pour nos propres méchancetés. La somme des risques met nos champs en jachère. Et les hommes ne sont riches que du sang dans leurs artères. Ils ont coupé les arbres, tendu les feuilles, scalpé les écorces, extrait la gomme. En pillant la sève, ils ont tué la forêt. Pour une armoire, un chevet, un lit. Combien de nids ravagés, combien d'oiseaux tués, combien de lièvres, de piches éparpillées, combien d'écosystèmes ciblés, perturbés, criblés. Les fleurs fanent dans des rangées monotones. Désormais, l'hivernage n'arrose pas plus que l'automne. La fleur tombe et la faune sort. Avant de rejoindre la tombe, redevenons une personne. Sommes-nous devenus si mauvais que nous n'avons plus peur de la destruction? Nous sommes les bourreaux de notre propre exécution. Et si ni les oiseaux ni les arbres ne nous créent de compassion, resterons-nous sourds longtemps aux souvenirs des enfants que nous étions? Chaque soir, assis sur une chaise au balcon de mes 25 ans, je me balance à la musique de la nostalgie. Et en secouant ma tête, j'attends que le temps me rende les beaux paysages de mon enfance. Demain j'irai reboiser ma forêt pour espérer qu'un jour mon fils puisse courir dans les ruelles de ma Casamance et se réfugier au cœur de la forêt, petit homme parmi d'immenses arbres. Le vieux sage au visage de mage m'avait dit: prends garde au jour où le soleil sera flétri, quand les oiseaux aux oreilles de la terre chanteront de tristes requiem, quand la beauté ne sera plus qu'une image d'elle-même, quand ce qui apaise l'âme dans nos forêts ne sera qu'un mirage, quand les petites merveilles auront l'amertume d'un mauvais présage, alors la nature cessera de nous rendre hommage. Merci.